Сүрэхтэрин сүбэтинэн, өйдөрүн үлэтинэн Сахабыт сиригэр советскай былааһы олохтообут уоланнартан биирдэстэрэ Аржаков Ыстапаан. Кини биһиги билигин көҥүл көччүйэр күммүт анныгар муҥур үйэтин аҥарын эрэ 42 сыл олорон ааспыта. Сүүрбэттэн тахса сыл устата Ленин партиятын кэккэтигэр сылдьан, биһиги бүгүҥҥү олохпут туһугар өлөр-тиллэр охсуһууну охсуспута. Сэттэ төгүл хаайыыга олорбута, онтон тиһэҕэр 1939 сыллаахха бүтэһигин хаайыллыбыта. Итинтэн эргиллибэтэҕэ. Кини оҕо эрдэҕиттэн олус сайдыылаах, билиини-көрүүнү аймахтаан эрэрдии ылынар аһаҕас эттээх-сииннээх, саҥаны уонна бастыҥы барытын оборон ылар сырдык дууһалаах, улахан сүрэхтээх киһи этэ. Бүлүү куоратынааҕы үрдүкү начальнай училищетын, Якутскайдааҕы учуутал семинариятын, Москватааҕы промэкономическай институтун үөрэнэн бүтэрбитэ. Кини оччотооҕуга сахалартан аан бастакыннан үрдүк экономическай үөрэҕи ылбыта. Партия уонна норуот дьиҥнээх уола, биир сорудаҕы толорон, өрө тыынах курдук гынан эрдэҕинэ, партия киниэхэ уруккутунааҕар өссө ордук эппиэттээх, ыарахан, уустук сорудахтары туттаран иһэрэ. Степан Максимович Аржаков хаан уруу сахатын норуотун историятын саамай ыарахан, үгүс түһүүлээх-тахсыылаах кэрчик кэмигэр төрөөн, кини уустук дьылҕатын тиһэх чопчулайыытыгар тиийэ тэҥҥэ сүксэн, тэҥҥэ үллэстэн кэлбит киһи буолар. Хорсун быһыылаах, принципиальнай, талааннаах тэрийээччи, эйэҕэс майгылаах, курустаал иһит курдук ыраас дууһалаах, улахан сүрэхтээх, дьиҥнээх большевик этэ. Дойдуҥ, норуотуҥ үйэлэртэн үйэҕэ үтүө мөссүөҥҥүн өйдүү саныы сылдьыаҕа, хоһоонугар холбуоҕа, ырыатыгар ыллыаҕа.